Mantu kathumba ni jethiritwe jakioneka ja nthigurune ya Kenya, na jaria maingi jakioneka jatigukenia kirindi. Bwarua nandi buri ntumiri ya minista wa kigina John Mbadi akiuga thirikari itina kigina gia kurungamira kithomo. Bubu bukioneka gwikira aciari murigo jumurito. Rwang'i rwa ugima na kinya rwa ukaria kinya cikioneka kuringika bukatha rungu rwa utongeria bwa thirikari ya Kenya Kwanza. Mwerekera jwa nthiguru ni juriku? Mwandiki wetu wa nteto Muthuri Muriuki no twachio na njira indiku kiri rugono rwa narua rwa gichunki gia siasa. Kuma thirikari ya Kenya Kwanza igutonya utongeriene, ni kwithite kwina ugaruruku bwa mitaratara mwanya mwanya ya kithirikari, mitaratara iria itumite gitumi kiumba kwingia. Untu bwa mbere ni kithomo. We want to tell them, and I'm here as an MP, we are not going to allow anyone to play around with the issue of free basic education. Mutongeria wa mugongo Doctor William Samoei Ruto augire no mwanka mutaratara jwa kuguna aana baria bagutonya university jumbe kugaruka. Untu bubu bwareta gitumi gikinene mono niuntu bwa aana babaingi bagatigirua batagunika. The government owes private universities in excess of 50 billion for students who are government sponsored in private universities. Vile vile tumekubaliana ya kwamba mambo ya masomo katika university, tumeongeza pesa ili tuhakikisha kwamba ile new funding model inahakikisha hakuna mtoto wa Kenya anawachwa nyuma, wapate wote nafasi ya kusoma. Indi amwe na bubu, nkuririkanie kiri rais bairi baria beetite bari utongeriene. Wa mbere ari Mwai Kibaki, uria uretete ugaruruku kiri kithomo, na auga aana bonthe beethe bakithoma kithomo gitina marei. Nawe kagita kawe Uhuru Kenyatta auga uti mwana kinya umwe ubwiri kuria magerio kagita kawe gakinya gakwithwa akigerua. Kenya has always afforded to fund free basic education. Kenya has always afforded to pay for examinations. Hii sarakasi haitaanza. Ati tunaona watu wanasema ati examinations, wazazi watakuwa wanalipa pesa ya exams. We want to tell them, here as an MP, parents will not pay for examinations. Indi rua nandi kiri thirikari iji ya Kenya Kwanza, minista wa kigina Ndwe Mbadi auga thirikari ni kurema kwona mbeca cia gwitithia na mbere mitaratara iji yonthe. If you look at the total budget for the year and you divide by the number of students we have in this country, instead of 22,000, we are funding up to about 16,900 shillings. If we work with 22,000 per child for senior secondary school and the 15,000 per child for the junior secondary school, and we work with 1,400 plus per child for free primary education, you will get higher figures than what is in the budget. Bubu nabu nandi kabweteri nikenda kwona mwerekera juria thirikari ikajukia, ketha gigatejaniria mubango juju kana igacwa mbeca jwita na mbere. Ya kwamba free primary education katika primary na secondary ni haki ya kikatiba ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Na tumehakikisha ya kwamba in the last 2 years tumefanya mambo kadhaa to make sure that education is truly universal and truly accessible. Bajairi ni mantu jegie ugima bwa mwiri, thirikari igitejania NHIF na kureta mubango jwa SHA. Pesa nyingi ambayo ilikuwa inakusanywa na NHIF iliibiwa na matapeli na wakora ambao walikuwa wanajifanya wako na mahospitali. Fake claims, fraudulent claims consumed almost 40% of the money that was being raised by NHIF. Na hiyo haiwezi kufanyika mimi nikiwa rais tena. Tukasema we are going to have a consortium of technology companies that is going to make sure that there are no fraudulent claims in SHA. Kuringana na babaingi, ni bombite kumeneria mubango juju, juria bakuuga jutikubaguna. This time round, urita cibitari, no mwanka withirwe na ndi umwe wa arapenerwa ni into bi last week, o thaa ii, ripoti yekwa ya cibitari ikuo Friday ndatiire, ndeta ndathimwa ithimi, ndetwe thiringi 1000, ntakamatite, na niliacha. So, ni utu affect. Muchara yo igitirwe na yo eta nao. Lakini, ukithwa tugura mbecha, no mwanka urite ingi kenda uhudumiwa. Kwou muntu uria waretere mbinu iu ya SHA nabati kumichenjia, nontu SHA itwa mbeca ya baria ukwithira ibaandiki na kinya baba kawaida ba hustler ya kawaida. bakang'ang'ana bakaria mbia, lakini weta cibitari ukeerwa itikuria outpatient. Indi ukauracia ka weta inya wina homa ukamama kenda utreatiwa SHA na uriite mbeca. Indi thirikari ina murungamo ati no mwanka jumbe gwita na mbere. We are firm, we are focused, because we want a country where healthcare is not the preserve of the rich and those who can afford or those who have jobs. We want healthcare to be the right, as it is in the constitution, of every citizen of the Republic of Kenya. Untu buria bwonekene kinya mantu jegie mbeu imbithi, yonekana jaka thirikari yumbite kuremwa kwaraniria na aana baba na kurita mukana ati bombe kuringwa risasi, untu buria bukureta biuria bibingi nkuruki ya macokio. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali akienda kotini. Yes. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike, ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini. Kiama kia ODM ni kiama kiria kwa kagita gaka karaja kionekene kirigana na thirikari. Indi kagita gaka nandi maguru jamwe jari thirikarine na jangi jari kaome. Na baba amesema tuko pamoja na President William Ruto, na wewe unasema kinyume. Basi wewe huzungumzi kwa niaba ya chama cha ODM. Sifuna, uria ni mwandiki munene wa kiama giki, nonekanite akiuga mworoto juria munene jwa kiama giki ni gutigira bagwita mutongeria mugongo obisine. I want William Ruto to know that his removal from office is a national priority agenda. It is the only agenda. Because his government is totally opposed to everything that this constitution stands for. Amwe na bubu, kiri miario iji, Raila onekana akiuga Sifuna noe mwaria wa ODM, untu buria bukureta biuria kethira Raila ari thirikarine kana kaome. Nikasema, "Why is this young man contradicting the party leader?" Kumbe sikujua ni nyinyi mko nyuma ya Sifu. Nyinyi ni shenzi sa. Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea. Mimi sijasema ati mimi usiongee kwa chama namna hii. Sema, hata kama unaona baba anafanya makosa, sema. Yeye ndio ni. Nawe munini wa mutongeria wa mugongo, Kithure Kindiki, na atongire bangi thirikarine nibonekanite mono bakiuthithia bunge mbeca kiri icigo mbunge biao na mubango jwa empowerment. Ara nandi ki baria bombite kugunika mubango juju baugite nandi jutikumba kubaguna nontu mbeca iria bakunenkerwa itikubwa nombi. Kwenda huku nikapewa 2000. 2000 ndio hii, sijui nipatie nani? Sijui nipatie nani, sijui nipatie nani, niache nani, na kikundi ni watu 31. Widows and widowers. Watu 18 tulipokea 20,000. Tulipewa kama transport. Sasa tunaona kama haziwezi kutusaidia. Kiri jaria jonthe nandi, thirikari yonekanire taka ikugwa, na kiuria kiria kinene ni kethira miaka iiri iria ithingatirite ithurano binene bikinya, gukethirwa kwina ugaruruku bukethirwa bukionekana. Muthuri Muriuki, Gichunki kia Siasa.